Арааран биллим. Ыраастык ааҕарга, сөпкө суруйарга үөрэттэ сайаҕас күндү букубаарбыт ити истиҥ эҕэрдэ Айааны сарсыарда ойон туран сэргэх санаалаах, сайаҕас майгылаах, сылаас сырдык оскуолатыгар саҥа билии ыла сүүрэр. Роза иллэҥ кэмигэр ролигынан хатаалыыр, ийэбугу таайар, ракетаны уруйдуур, ракетканан теннистиир. Роза куруук режимы тутуһар. Түргэнник ааҕарга төрөөбүт тылбыт таптыырга букубаарбыт үөрэттэ. Сандал үөрэнэрин сөбүлүүр, суоттуурун ордорор. Талгыда ытыйан сиэхтэрэ. Дорхооннору билэммит, дорхуччу ааһабыт, доҕор атас буламмыт, доҕордоһон оонньуубут. Яхта Ялта куоракка якорын бырахта, Ярчик Яна уонна Ян Ялта куоракка кэллилэр. Атырдьах ыйын ардахтаах ахсыс күнүгэр Айыы оҕото арчылаан, алаадьы астаан, аймахтарын абыраата. Диктант суруйан үчүгэй, икки сыана куһаҕан, мин аҕарбын сөбүлүүбүн, ахсааны да билэбин. Кыргыл сыттаах сайын дэлэй таһырдьа сылдьабын, доҕотторбун көрсөбүн, дуоһуйа оонньуубун. Сааскы кыс Сайаана саҥа бука билэммин, сыһарга, ааһарга үөрэнэн сайдыы суолун тутустум. Ыйахтары эккирэтэн алаас устун сүүрэбин сибэккигэ олорорун сөбүлүү мин көрөбүн. Ааҕаргым үөрэттэ, букубаа доҕорбут, сүрэхтээн аатырга Дорҕоону билэргэ Сибэккиибит сэттэ, сааһым сэттэ, сүрэбит соттуубут, ситиһиилээхтик саҥарабыт. Мин букубаагы истиҥник таптыыбын, агас элбэҕи киниттэн биллим. Розаҕа мамата рыноктон Роза сибэккини атыласта. Амма алус кэрэ дойду айылҕата Эһэ аны сайын сынньана Аммаҕа мин барыам. Эн буукубаттан тахсар наҕыл ааттаахпын нарым намчы кыыс Нарыйаана диэмин эн буукуба наадалаах наһаа кэрэ тыллардаах. Бииргэ үөрэнэр доҕотторбун букубаары бүтэрбиппитинэн эҕэрдэлиибин. Надежда Герасимовнаҕа махтанабын. Дьиэбэр олорон мин арааһы билээри видеолары көрөммүн, интэриэһиндэри буламмын, дьоҕурбун сайыннарабын. Ян бырахсан имигэс илиитинэн иистэнэр миэхэ ичигэс таҥаһы ийэбин таптыыбын. Сырдык үтүө санаалаах оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын. Фортепианоны айар үлэни интэриэһиргиибин, сөбүлүүбүн. Япон тылын эбии үөрэтэбин. Элбэх билиини ылынаары эрдэ туран оскуолаҕа барабыт. Элбэх араас тылы ааҕарга, этиини истэн суруйарга элэхтик үөрэнэбит. Биһиги бэлиэтиибит аһаҕас дорҕооно, уһуубут даҕаны, кылгыыбыт даҕаны биһигини оһоҕу биир да тылы сатаан суруйуоххут суоҕа, биһигини оһоҕу биир да сүһүөҕү сатаан таһаарыаххыт суоҕа. Күн сирин үрдүгэр күн курдук саныырбыт, күндүттэн күндүбүт күн күбэй диэбит. Дьулустаан диэн аттаахпын. Дьокуускай куоракка олоробун. Айыы кыһытыгар үөрэнэбин. Саҥаны билэргэ дьулуһабын. Буквалары, сахалыы доргоннору. Сөпкө ааҕа суруйа букварь үөрэттэ. Саха тыла сайда тур, букварьга махтал. Кыттара Алтаҥҥа баран Амма сүтүлүм астына сынньана. Дьоһун киһи булаады, улаатабын күн аайы Оскуй саха билибин умнубакка кыһаллым сарсыардаттан хомунан тиийиэм Сырдык кылааспар аантаах үөрэ көрсүөхэ Артар саныыр учууталым Надежда Герасимовна. Мин улааттахпына массыынаны ытыаҕым. Мин маҕаһыынтан ас ытылаҕыам. Мас тиэргэммэр олордуом. Тэрээт учебник ыламмын, тапталлаах оскуолабар барабын, түргэнник тиийэ охсоммун табаарыстарбын көрүстүм. Алфавит буукубалаха бэһээдэктээх, номнуо барытын биллибит, истэммит дорҕоон таһаарабыт, тараммыт тыл суруйабыт, ааҕарга, холбуурга үөрэннибит. Книгабин уктаммын оскуола тиийиммин войской кухон айыммын Якутскайбал биликтибин. Аан дойдубар саамай сөбүлүүр сирим Чурапчы. Төрөөбүт сирим Чурапчы. Ол онно барыта саха ас, онно барыта саха тыл, онно барыта саха дьоннор. Ахтабын ыраах сылдьаммын. Уола уоламмын Айхан диэн аттаахпын. Аттан быттан саҕалаан аҕары суруйары сатыыбын. Алаадьыны ородоробун, төрүт тылбын ытыктыыбын. Айыы кыһатыгар үөрэнэбин, үөрэммиттэн дьон олобун. Бу букваттан тахсар тыл иһиллибэт эбит уруккуттан көрдөөтөххүнэ даҕаны саха суругар саха алпаабыкка суох эбит төрүкү. Бу буква буква билбиппэр суруйууну ааҕа.